وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الذين اصطفى. Bann frer e bann ser an Islam, premie leson ki nou aprann depi lavi Profet Ibrahim alayhi salam, se ki nou apel أنه لا مجاملات في العقائد, ki pena okenn konpromi kan il s'agit de aqida, lafwa. Mem li kapav enn personn pros a nou. Ibrahim alayhi salam, so papa, Azar, li ti pe fabrik idol. Li'nn amenn so dawa, so bann invitasion dan batil, dan kiksoz ki pa korek, dan lidolatri. Me Ibrahim alayhi salam, ki enn zenn, li pa dir akoz so papa sa, li respe li, li pa pou dir li ki li dan erer. Li'nn dir a so papa, mem so papa, papa se tre pros a nou. Nou pe koz paran, valer paran. Me selman dan aqida, nou pa kapav pena okenn konpromi. De la, Allah subhanahu wa ta'ala, li, dan Koran, li anrezistre sa parol ki Ibrahim alayhi salam, li dir a so papa. Li dir a so papa, إني أراك وقومك في ضلال مبين. Sourah Al-An'am, verse 74. Li dir a so papa, sertennman mo trouv twa e to pep dan enn legarman total. Vedir ki zot pe ador, zot pe kit ladorasion Allah, tawhid, linisite de Allah subhanahu wa ta'ala, al ver ladorasion de idol, idolatri. E nou kone, kan li finn dir sa so papa, so papa inn repous li depi so lakaz. Inn dir li, ale, sorti la, ale. Ibrahim alayhi salam, li pa'nn get dunya. Kan il s'agit de aqida, ki tre inportan, kan nou koz aqida, nou pe koz al-janna wa nar. Paradi e lanfer. Selwi ki pa'nn prezerv so aqida, e nou pe koz tawhid. Korek? Pena okenn relasion avek shirk. Alor de la, bann frer e bann ser an Islam, enn gran leson an limem, kan Ibrahim alayhi salam, li'nn dir a so papa, to dan enn legarman total, dan idolatri. Alor, mem le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn lexanp devan nou. Li, kan Quraysh de Makka, bann Quraysh de Makka, finn trouve ki zot pa pe kapav aret dawa le Profet sallallahu alayhi wa sallam. A sak bann atempt ki zot fer, plis dimoun rant dan Lislam. Alor de la, bann la dir, "O Muhammad," bann la dir, "Ya Muhammad, halumma fattabi' dinana wa nattabi' dinak." Alor, "O Muhammad, vini, nou tom akor. Nou aksepte to din, e twa osi, to aksepte nou din. Nou aksepte to relizion, e twa osi, to aksepte nou relizion." E bann la dir li, "Ta'bud alihatana sana wa na'budu ilahaka sana." Enn an, to ador nou bann idol, e prosenn lane, e nou, nou pou ador to Bondie, avek to Allah. Alor, bann la finn propoz sa a le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, seki enn insan ki kontan pozision, ki kontan pos dan lasosiete, li kontan bann kiksoz dunya, petet kapav li tom dan piez, pa fer nanye, ki ena ladan. Me enn an nou ador Allah, lot lane nou fer sanblan nou pe ador bann la, zot bann idol. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li revel sourah Kafirun a le Profet sallallahu alayhi wa sallam, pou met li kler al-bara'a, sa separasion ki ena ant al-iman wal kufr. Pa kapav zwenn. De la, bann frer e bann ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala revel a le Profet sallallahu alayhi wa sallam, "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum abiduna ma a'bud, wa la ana abidun ma abadtum, wa la antum abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliya din." Termine par dir, zot relizion pou zot, nou relizion pou nou. Zot krwayans pou zot, nou krwayans pou nou. Alor de la, pena okenn konpromi kan il s'agit de aqida, sirtou aqida ki batila. enn lafwa ou tou sinpleman enn belief ki pe amenn ver ladorasion enn lot apart Allah, aksepte enn lot sistem apart Allah. Alor, dan diferan sirkonstans, nou trouv enn mizilman, li expoze, sirtou dan enn kontex kot li pe viv, kot ena minorite mizilman. Dan enn kontex, enn pei ki pe viv, kot ena diferan kiltir, diferan relizion, alor ki nou dir, be vwala, nou get nou pei avan, apre nou din, ouswa nou get nou din avan, apre nou pei? Kone ki ana muslim, mwa enn mizilman toudabor. Answit, lerla, Lislam zame inn ansegn nou pou nou fer boufon, pou nou insit ver bann laenn kan il s'agit de bann lezot relizion, fer bann mokri, zame Lislam inn ansegn nou sa. An respektan bann lezot, me selman pena okenn konpromi. Petet kapav ena bann mizilman ki expoze dan travay, dan bann milie ki li pe viv. Li dir, be vwala, be pa fer nanye kanmem, mo partisip dan tel selebrasion. Ena bann selebrasion ki relie avek shirk, koufr, ki nou pa sipozeman met nou prezans, ouswa nou ankouraz sa. San ki nou kre problem, an respektan sakenn zot pe viv, nou pe viv, me selman dan nou akida, pena okenn konpromi. Alor sa se premie leson ki nou aprann depi lavi Ibrahim alayhi salam, li fas a so papa. Pourtan so papa ki tre pros a li. Kisannla ki pa kontan so papa? Kisannla ki pa kontan so paran? Kisannla ki pa kontan fer ditor so paran? Kisannla ki pa kontan fer leker so mama, so papa fer mal? Kisannla pa kontan? Alor, de la, e lor sa kote la, li kone ki so papa so leker pou fer mal. Me selman devan Allah, kan il s'agit de akida, pena konpromi. Sa se premie leson. Deziem leson ki nou aprann kom istifada, kom bann ibr depi lavi de profet Ibrahim alayhi salam, se a'zamu shara'i takriman lil mar'ati shari'atul Islam. Alor, ki ve dir sa, bann frer e bann ser an Islam? Pli gran lalwa ki onor bann madam, se pena dot ke lalwa de Lislam. Ena kapav pou etone, pou dir, be, Lislam ranferm madam, madam bizin abiy koumsa, bizin fer sa, bizin pa fer sa. Alor, de la, bann frer e bann ser an Islam, kone ki dan lepok jahiliya, komie madam ti et oprese? Kouma madam pa ti ena valer? Bann tifi kan ti pe ne, anter zot vivan. Lislam, kan li vini, li donn valer, li donn dignite bann madam. E de la, get sa, get enn de bann leson ki nou aprann depi lavi, bann levennman dan lavi Ibrahim alayhi salam, se Lislam inn donn gran valer bann madam. Alor, ki lexanp ena devan nou dan lavi Ibrahim alayhi salam kom levennman? Se Lislam finn met kom enn de bann pilie de Hajj ouswa Umra, Hajj e Umra, seki nou apel as-sa'yu, sa'i, Safa Marwa. Alor, kan nou al fer Umra, nou al fer Hajj, korek, ena bann pilie, parey kouma tawaf enn pilie, ena sa'i. Savedir marse ant kolinn Safa e Marwa. Set letour antou. Sa aksion la, sa ibadat la, sa pilie dan Umra e Hajj, alor, Lislam inn donn otan de valer. Si enn kikenn rat sa, li rat Hajj, li rat Umra. Li rat Umra. Alor, de la, bann frer e bann ser an Islam, e sa ibadat ou tou sinpleman sa aksion ki apel sa'i, li form parti ou tou sinpleman li rapel nou konsernan Hajar alayhi salam, madam di profet Ibrahim alayhi salam, avek so ti bebe Ismail alayhi salam. Kan le profet Ibrahim alayhi salam inn gagn lord depi Allah subhanahu wa ta'ala, al kit so madam Hajar alayha salam avek so ti bout bebe Ismail alayhi salam dan dezer, dan enn vale ki pena okenn abitasion, pena okenn abitasion, pena delo, pena vezetasion, pena nanye. Alor, Ibrahim alayhi salam, li kone se enn lord depi Allah. Mem kan li pe al kit li, so madam pe poz li kestion, "O Ibrahim, to pe kit nou la, to pe ale? To pe kit mwa avek enn ti bout bebe, to pe ale?" Ibrahim alayhi salam pa kapav reponn so madam. Leker desire. Li kone li bien douloure, me selman li kone sa se lord Allah. Pena swa. Kan so madam inn trouve ki Ibrahim alayhi salam, li pe kapav reponn, li dir li, "Allahu amaraka bihadha?" Eski Allah finn donn twa lord pou kit nou la, pou fer sa? Ibrahim alayhi salam fer enn sign ar so latet, li dir li wi. Madam la reponn toutswit, "Alor pa gagn traka, Allah pa pou les nou tonbe. Allah pa pou kit nou, Allah pa pou abandonn nou." Sa se repons d'enn madam ki kone kan Allah subhanahu wa ta'ala finn donn enn lord, mem li dan mo dezavantaz. Kan nou pans kote materyel, nou dir, "Ebe, li dan mo dezavantaz sa, mo ena mo perdision ladan," me selman kone ki se enn lord depi Allah, nou onor li, sertennman Allah zame pou les nou tonbe. Alor, enn de bann, sa levenman la, kan so madam finn res dan sa vale la, e ena enn karavann ki ti pase dan sa plas la, bann la, normalman, apre avar ki inn ariv sa levenman kot dilo Zamzam finn aparet. Alor, levenman dilo Zamzam, tre inportan. E madam di profet Ibrahim alayhi salam ki apel Hajar, kan Ibrahim alayhi salam finn kit zot, inn kit enn tipe delo avek kelke bann manze, nouritir. Me sa, se pou enn sertenn tan. Kan delo finn termine, sa ti bout bebe la inn koumans plore, plore, plore. Extra plore ki so mama Hajar pa pe kone ki pou fer. De la, li trouv enn kolinn, enn oter, li galoupe, li al ver sa kolinn la, Safa. Li get enn kout si li trouv kelkenn, ouswa ki karavann pe traverse pou li kapav demann a led, sirtou pou bwar, donn so zanfan bwar. Ali, li osi parey, li ti pe manze, bwar de sa bann tigit nouritir ki ti reste la, afin ki li gagn ase pou kapav donn dile a so zanfan, so ti bebe, alet so zanfan. Me selman la, nanye, ni delo, ni nouritir, nanye pena. Alor, kan li galoupe al dan sa oter la, li get enn kout si trouv kelkenn, li kapav rod ed. Li pa trouv okenn ed. Li retourne, li get so bebe. Li real dan lot kote, lot extrem, lor kolinn Marwa. Li gete enn tipe si kapav trouv kelkenn ouswa ki karavann pe traverse, gagn ed avek bann la. Li retourne, pa gagn, pa trouv okenn ed. Li retourn kot so bebe, Ismail alayhi salam. Li'nn fer sa, e enn madam pourtan. Enn madam dan pena delo, pena nouritir, ena febles, me selman kone ki mem apre avar ena iman ki Allah subhanahu wa ta'ala pou ed li, me selman li servi bann mwayin, li pa asize, lebra krwaze, kouma nou dir, e nou dir, "Be, Allah pou ed nou." Non, nou fer zefor. Sa se enn de bann leson. Alor, sa levenman la, galoupe ant kolinn Safa e Marwa, Allah subhanahu wa ta'ala finn onor sa levenman la. Allah subhanahu wa ta'ala finn onor sa levenman la, pourtan enn madam ki finn met sa an pratik. Hajar alayha salam. Allah subhanahu wa ta'ala, li met sa kom enn pilie dan Umrah e Hajj. Alor, de la montre nou, get kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li onor bann madam. Li onor bann serviter ki ena iman, ki swa bann misie, bann madam. Sirtou isi, sa montre nou enn gran leson ki pou met enn levenman kom pilie dan Hajj e Umrah ki relie avek enn madam. Alor sa, se deziem leson ki nou aprann, se ki pena okenn lalwa ki'nn plis donn valer, onor bann madam ki lalwa de sa gran relizion ki prepare par Rabbul Alamin, al-Islam.